There was an interview imene Joabu Mayankho ndi wankulu wa MEC Annabel Mtalimanja. Koma nimafuna mudziwe kuna kuti there are 10 rules of politics. Pale malamulo 10 andale. Yense wandale amadziwa. Malamulo 10 andale. And mukamona Annabel Mtalimanja mene wayankhira mafunso pa interview ndi Joe Frank Chakaza, you can tell kuna kuti Annabel Mtalimanja Siwandale, she is not a politician. Trust me. Annabel, oh yes, Annabel Mtalimanja is not a politician. Take it from me, guys. Trust me for that one. Annabel Mtalimanja Siwandale. Why am I saying so? Chifukwa pa 10 rules pa malamulo 10 andale a politics. Pali rule number 4. If not 3. Rule imene yemene kwana kuti an honest answer can get you into a lot of trouble. Answer la chilungamo. Answer la chilungamo. Yankho la chilungamo. Wina kufusa. Yankho la chilungamo awulili kozo kugwetsera mavuto ochuluka kwambiri. Ndi Annabel Mtalimanja ngati mutaona sasa interview bwino mafunso ambiri samayankha mwandale. Mafunso ambiri amango yankha zinthu zimene zilili. Kuyankha mwa ngati mwa judge perspective. Then okay, payankhani ziwiri zimene mutakuona zoti answer lake anakakhala wandale wina. Taonako ina interview ya ngati munaonera interview ya Michael Usi akafunsula funso samayankha direct. Ino ngati mumadziwa bwino samayankha direct completely kuti mwakuti andale ambiri akangofunsidwa funso samayankha direct. Samayankha answer ya direct fonde malamulo akuchana aku politics. Ndi pali nkhani ziwirizo ndikuwuzana kuti chilungamo chake chili pati. Taona nikavika ka short clip mungoonera ndikulongosola kuti pakuti ndi pakuti. Yeah, let's go. Ataonera kuti musayembekezere china chiyonse kubwera kuchokera kwa Justice Annabel Mtalimanja. Ndaye MCP iro amene aja. Ndipo MCP yawayika pamene paja kuti akathandize kubera chisankho kuti MCP iyo ipambanenso mu 2025. Ndino MCP. Ineyo choyamba sine wachipani, sine wa MCP, sine wachipani chilichonse. Komanso mukaona kuti ndafika bwanji pa mpandopo mnachita kusankhidwa. Process ya malamulo imanena kuti Judicial Services Commission ipange nominate judge to be appointed by the president. Process inaenda ku Judicial Services Commission, president anapanga appoint, ine nalandira kalata. Ine ndongopangidwa appoint, ntchito sinalembere. Ndipo mukhoza kufufuza record yanga ine sine wachipani. Ine I'm just a judge of the High Court, ndikugwira ntchito yanga apa. I've always worked in public service. And ndagwira ndithu ku judiciary kwa nthawi apa andipanga assign this role ndigwira ntchito yanga tenya amene imayendera pamene tazathereponso ndipo mwepo ndipitiriza ntchito yanga. Koma kuyankha funso lanu mwachidule sine wachipani choyamba komanso sine wa MCP. Anthu amwana ngati ubale umene ulipo pakati pa inu ndi malemu a John Tembo umene ukapangitsa kuti muzikhala ngati ndi MCP. Palibe ubale ulonse? Ineyo ndinasankhidwa chifukwa kuti I'm a judge of the High Court. Okay. A qualified judge of the High Court. Pamene palibe kutsutsa wina kulikonse. No, there's a reason why ndikunena choncho. Chifukwa chokuti ndikukhulupirira kuti sitimayang'ana kuti uyu anabadwira kuti ndipo anabadwa ndi ndani ndipo anatani. Timayang'ana kuti what is the qualification for this job. Okay. Qualification ya MEC chair is a judge of the High Court.
that I happen to be. That is my qualification. Ndiye ngati mukufuna kundiyang'ana, mundiyang'ane from that perspective. Is she qualified for the job? If the question is about my qualification, zichokere kumeneko zisayang'ane kuti ndine ndani chifukwa tikamba choncho ndo titapitsa. Kumbali ya Smartmatic ngati kampani mwene kuti munafufuza bwinobwino munagwira ntchito ndi mabungwe ena amene amayendetsa zisankho kuwafunsa kuti kodi mukuwadziwa bwanji. Pakufufuzapo simunamveko zonena kuti ku Kenya kampani imene inadzetsa mpungwepungwe chifukwa anthu amanena zoti kampani yapanga upo ndi chipani cholamula kuti abere zisankho. Ngakhalenso ku Ugandanso kunavutanso kwambiri chifukwa cha kampani yomweyi. Simunazipeze zimenezi? Choyamba ndisapange conclude kuti zinapangidwa conclude choncho eti tingokamba za ma allegations. I am mindful not to make statements of concluding as matters of fact tipange choncho koma like I've said due diligence inachitika and chilichonse chinapanga check bwinobwino. That's why contract inapitirira mpaka ukafika kumalizira. Mori ndinokhulira kuti kampani imene ndi kampani yolongosoka ndipo igwira ntchito yake bwino lomwe kuno kumalawi. Ineyo ndokhutira kuti kampani igwira ntchito chifukwa tionenso kuti election management is a project. It's not one isolated thing. Smartmatic sikugwira ntchito yokha ikupanga supply the machines. Komanso kunachitika due diligence. Kufufuza ndithu eti kuti kodi kampani ndi abwinobwino so make sinangodzuka kuti abasi Smartmatic ibwerani kuno tukupatseni contract eti izozozo kuti unali nkhani zina ndi kamba koma ine ndilibe umboni ndifuna ndifotokoze motero eti komano nkhanizo tazimva koma ndimafuna ndinenenso kuti Smartmatic yagwirako ntchito ku Zambia bwinobwino zisankho kuyenda bwinobwino yendanso ku Kenya of course kunali mavuto ena ndi ena komanso ku Venezuela ku Philippines komanso ku Uganda ku mbali za kunozeti mukaona kwina zinayenda bwino kwina kwakuti kuli nkhani poti ni nkhani za ku court ndikhala a bit hesitant kuti ndifotokoze zambiri koma ndinene kuti kunachitika due diligence ndithu and nkhani zinazo mukazitsatira amene ndawerengera kufotokoza kuti zinali za bribery. Simone wavomereza indirectly wavomereza kuti yeyo ndi mwana wa John Temple komanso wapereka reference koma guys kusankhidwa kusikutanthauza kuti munthu ndiye kuti uyu ndi wa John Temple. Ine ndine judge ineyo nasankhidwa am qualified sizulengaso kuti ineyo ndi wakuti you understand. Answer ijayo completely straight. Yes, straight. Akupereka fact image kupereka anakhala ndale bweza kuti for number 2 lokhuzana ndi Smartmatic imene ikubwa kudzapereka dziucheno kuno kuti zipangizo zopangira zisankho kampani imeneyo adafunsidwa ino answer imene wapereka mwe pajapo ikuonetsa hadi kuona zoti iye wavomerezadi kuona zoti ya zisankho kwakuti sizinaende bwino sanayendetse bwino koma foti iye uja ndifane ndikuona kuti amayankha iye uja ndi judge perspective ngati judge sindimalizitsa kuti nchane komano issue akuivomerezadi kuti yes zinasokonekerade anasokoneza zisankho you understand ku Kenya komanso kumapera kujaso wavomereza kuti yayi inali issue ya bribe. What does that tell you? Zikutanthauza kuona kuti company imene iyi kuipanga bribe inzoteka na kuipanga bribe inzoteka. How can you trust someone who you can bribe? Ndifaka nena kuona kuti Annabel Mtalimanja is not a politician. I'm not joining to Siwandale ndithu yeye ndi judge ndithu. You understand guys? I'm just Siwandale. Why? Chifukwa ma answers ose amene amapereka iva chapo anali ma answer achilungamo. I don't know if you're getting it. Anali ma answer achilungamo. Chilungamo chake ziwiri. Choyambirira
Ndimene chocho. Ndamwana wa John Tembo. Cha number 2, smart matic. So dalilika. So ngai